Ухтаысь Донецкӧ бара муніс гуманитарнӧй кыптас. Отсӧг чукӧртісны общественник, волонтёр да прӧста олысьяс. Медицина, паськӧм да мукӧд коланатор кыптас нуисны 25-ӧдысь нин. Менам уджъёрт висьталас водзӧ. Дрон, тепловизор, рацияяс — ставыс, мый ёна колӧ передӧвӧйын. Регыд воас ДНР-ӧ. У нас есть запас вещей. Миян эм уна паськӧм, мыйӧн ми юксим боечьяскӧд. Кор тӧдмалім, мый мунас КамАЗ, пыр жӧ шуим отсавны. Юасим, мый медъёна колӧ зонъяслы. Тӧвся паськӧм, шоныд перчаткияс тӧрӧдісны 100 сайӧ мешӧкӧ. Тайӧс сетасны Донбассын олысь аньяс да челядьлы. Гуманитарнӧй грузын и дзебсясян везъяс, мый кыисны Ухтаса киподтуя аньяс. Если сравнивать, Орччӧдны кӧ, кыдзи ми уджалім колян во и ӧні, эм ыджыд торъялӧм. Сэк кыим везъяс, мыйысь артмыліс, весиг тюльысь вӧчлім, мый вайлісны карса олысьяс. А ӧні бур дӧраысь ставсӧ вӧчам, профессиональнӧй качество. Гуманитарнӧй груз ыстісны и Вуктылса вурсьысьяс. Найӧ дасьтісны боечьяслы нательнӧй кӧлуй да постельнӧй белье госпитальяслы. Оз кольччыны бокын и карса олысьяс, весиг челядь. Пятиклассник Егор Акимутин отсасьӧ бать-мамыслы, кодъяс спецоперациялӧн медводдза лунсянь заводитісны чукӧртны гуманитарнӧй груз. Это ещё помощь нашим солдатам. Тайӧ менам пай салдатъяслы отсӧгӧн. Дасьтам сисьяс, найӧ шонтыны вермасны блиндажъяс и югзьӧдны. 2 час вермасны ӧзйыны куслытӧг. Республикаын бур сьӧлӧма йӧзыс уна. Быдпӧрйӧ гуманитарнӧй кыптас чукӧртігӧн пыр унджык морт вӧзйӧны отсӧг. Через СМИ, через знакомых, через родственников. Юӧрыс паськалӧ интернет, телевидение пыр. Йӧзыс ӧта-мӧдлы висьтасьӧны, и тадзи чукӧрмӧ став коланаторйыс. Во помӧдз ухтасаяс кӧсйӧны ыстыны нӧшта кык гуманитарнӧй кыптас. Ӧтиыс лоас выль вося козинъясӧ, мый юкласны Россияса выль регионъясын олысь челядь костын.